Килсӗр йытӑсемпе мӗнле кӗрешме палӑртатӑр? Опикасси вӑрманне хӑҫан хӑтлӑлатса пӗтеретӗр? Ҫулсене юсасса кӗтмелле-и? Ку ыйтусене Алькеш микрорайонӗнче тата Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансем Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗнчен Денис Спиринран тӳрремӗн ыйтма пултарчӗҫ. Тӳре-шарапа тӗл пулма 160 ытла ҫын килнӗ. Вӑл йышра тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем, ҫамрӑксем те, ваттисем те. Кашнин хӑйӗн чунне ыраттаракан ыйту. Скажите, пожалуйста, а когда начнется строительство дороги между поселками Южный и Альгешево? Проект хатӗр, конкурссем ирттернӗ, ҫанталӑк май парсан тӳрех ҫул тума пуҫлӑпӑр, хуравларӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин. Ҫула икӗ тапхӑрпа ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ӗҫсем 2025-мӗш ҫулта вӗҫленмелле. Никитин, Магницкий, Волков урамӗсенчи ҫулсемпе тротуарсене вара кӑҫалах ҫӗнетӗҫ. Упикасси вӑрманне те утӑ уйӑхӗнче хӑтлӑх кӗртсе пӗтерӗҫ. Посмотрите, сколько собак на Южном поселке. Когда будет этот вопрос решать? Йытӑсене тытатпӑр, вӗсене стерилизаци тӑватпӑр. Кайран саккунпа килӗшӳллӗн ирӗке яратпӑр, терӗ Денис Спирин. Малашне йытӑсене тытмалли пысӑк центр хӑпартмалла, ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрнӑ, халӗ проект хатӗрлессипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусене чылай вӑхӑт сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулу вӗҫленсен тӳре-шарапа пырсах калаҫрӗҫ. Хула администрацийӗ кашни ыйтӑва тимлӗхе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Центовская, Георгий Кривошеин.